Bueno, compañeros, aquí tenemos otro vehículo más. Este es un Nissan Altima del año 2015. El cliente nos llama porque el carro enciende y cuando agarra velocidad o cuando va rodando, el carro comienza como a tener un temblor, como a fallar el motor. El cliente nos dice que este vehículo, él nunca le ha hecho un servicio de cambiar bujías, de cambiar spark plugs. Él nunca ha reemplazado los spark plugs en este vehículo. Este es un vehículo ya con 150.000 millas y él lo tiene desde que el vehículo tiene 20.000 millas. Este vehículo nunca ha recibido un mantenimiento, señores. Aquí estamos ya nosotros con el vehículo desarmado. Miren, esta bujía tiene problemas. Hay que cambiar el sello, hay que cambiar la junta. No puede entrar aceite ahí. Ese es otro problema adicional que vamos a solventar. Como pueden ver, miren una bujía con más de 100.000 millas de uso. Miren el desgaste que tiene, señores. Miren la creación de carbón. Miren la distancia entre el electrodo. Miren el electrodo, la distancia que tiene. Nosotros le estamos poniendo las bujías de mejor calidad, señores. NGK Iridium. Este vehículo, su falla de cilindro que tiene, su temblor que tiene, es por culpa de no haber hecho nunca un mantenimiento. Nosotros vamos a reemplazar las bujías y este vehículo estará resuelto. Aparte de corregir el tema que tiene aquí con la tapa de válvula. Estos sellos en estos Nissan, estos sellos aquí de la tapa de válvula no son reemplazables, hay que comprar la tapa entera. Estos sellos aquí no se reemplazan. Entonces nosotros vamos a ordenar esto y haremos un correcto servicio. Vamos a dejar todo sin ningún bote de aceite para que no entre y no pase nada con la chispa y todo quede en perfecto funcionamiento. Suscríbanse, regalen un like y estaremos trabajando en más vehículos.